Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík Februari 2021, añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aziya uggúa UN or mazé táito de Ucco Muthú hoódde uggúa NLD partir torfóttu di feçail diyé. Bormar militerire beca beci óiccé de onorá. Beca beci plangkit mari mariyóre, dase karati mari mariyóre, beca beci óiccé de onorá deikkó. Ítara uggúa 1 minitta, 1.5 minitta, ene de 20-22 minitta interview óibo, 20-22 minit. Hínti 1-1.5 minitta diyan kilip midiya olaye sira gorí raikké. Duniyar mazé kursir mosla beci dhoóñr. Kursi gilé goi endila maincé hañde dene yían buzón. Kursi zettót zagói maincótti decóttálla hañda cúru goré. Sugór uore. Zetodin kursi accíl, hetodin decótta hoçé ot no accíl, tinta no accíl. Kursi zettót giyói, NLD zettót fóir giyói Bormar mazé. Beggún zettór mazé NLD r Rohingya ókkol, dhoóñr dhoóñr Taing Pyin r Rohingya ókkol zedún asé, ín beggúnoré zettót dóri felaiyé. Ítare yián loi ziyól diyé, uitare uán loi ziyól diyé, ítare yián loi ziyól diyé. Tóile hín dóriyoré zettót hítar sistemoré báñgi felaiyé, tóile hítattú de kursittú alok ói zagói forer. Tó alok ói zagói forer ar endila hañda hañdedde oñl tinnúa daháiyoré. Ín dekíle yó ajib hotá, sai faribá. မင်္ဂလာပါ။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများနဲ့ သွေးချင်းညီနောင်သားချင်းများခင်ဗျာ၊ မိမိတို့ဆောင်ရွက်နေတဲ့ စစ်တပ်အာဏာသိမ်းမှု ချက်ချင်းအဆုံးသတ်ရေး၊ မိမိတို့ခေါင်းဆောင် ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်၊ သမ္မတကြီးဦးဝင်းမြင့်နဲ့ အခြားမတရားထိန်းသိမ်းခံထားရသူများ ချက်ချင်းလွှတ်ပေးရေး၊ နိုင်ငံတော်အာဏာ ပြည်သူ့ထံပြန်လည်ရရှိရေး၊ ဒီမိုကရေစီပြန်လည်ရရှိရေးနဲ့ ဒီမိုကရက်တစ်ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စုတည်ထောင်ရေး၊ ဒီအရေးတော်ပုံကြီးအောင်မြင်ရေးကို မိမိတို့အလွှာအသီးသီးမှ ပြည်သူပြည်သားများအားလုံး စည်းစည်းလုံးလုံး ညီညီညွတ်ညွတ်နဲ့ အတူတကွ လက်တွဲဆောင်ရွက်နေတာကို အထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်။ ဆက်လက်ဆောင်ရွက်သွားကြဖို့ကိုလည်း မေတ္တာရပ်ခံတိုက်တွန်းအပ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ ဒီအရေးတော်ပုံ မုချအောင်မြင်ရမည်ဖြစ်ပါတယ်။ ပြည်သူသာအဓိကပါ။ အရေးတော်ပုံ အောင်ရမည်။ Kursi, zetodin nizottí kursi táke, nizottí pawar táke, etodin decóttar ijjot kodor no táke. Zettót nizor pawar zagói, decóttar ijjot kodor beci ói zagói. Hétodin baade decótta ki ciz de yián buzá za. Yá ite hoódde ki? Hóde, Aung San Suu Kyi re eri do. UMA re eri do. Fet furot duwa. Please, ókkolore dimokrasi re firai do. Hañdedde. Aññí yó endila saiya. Cis in woktor uore dhas chans mari zana fore. Itar hotá endila goddar accíl de, endila goddar accíl de, military re basaito de. Rohingyar mamlar mazé. Military re basaito de Rohingyar mamlar mazé. Héndila goddar accíl de. Itar fisór hotá sailé, fottí boyanor mazé, fottí mitinor mazé, ekkán ekkán ite bahana diyóre Rohingyar mamalaré fissá, dheikka, fataijja, mumikka, bafei za foribó, sai za foribó, Héndilla no, Bormar militeri gom, militeri ham gorí no, ín hoitó de. Aziya kiyót aigiyé de? Rastat. Baki decóittare hañdiyóre buzádde, kursir abbar hásel goríbolla, Aung San Suu Kyi re eri dibolla, decóittar hotá fúnibolla, duniyaire bol dedde. Ar duniyaiye yó ekkán ciz, ei cizsán no buzá de, koumore duniyaiye yó ei cizsán no saá de, tuáñrare eke eke itaralla buli beci hoilam. Yían muúnti hotá tuli no ane. Kiyólla yían ítarar giyan no de, point ítarar no de. Tuli no ane. Tuáñrare añára Ruáingar babote beca beci hotá ókkol hoilam, tuáñra no dóilla, no fúinla. Ikká hoilé ikká hoó, ikká hoilé ikká hoó, uldha fuldha hoói hoói táita. Yá tuáñrar fiçe uore foijjé ranne, duniya olar modot soódde, en hoiyóre honó hókumote, honó sorkare hotá am firai nolo. Hotá yían daháiyo no de. Yían dahái no de, íte loi, uitará loiyóre ze hotá hoibar asé, íin hoibó de, mazottí ar zonor hotá ekkán hoibólla ték no aníbo. Hían duniyair nezamot loór mazé nái en hoó. Híte añáre dhaicce, aññí loi tele hoóidde hotá, híin aññí loi tele ziín hoiyúm, híin aññí loi tele hoiyúm de. Héçe oinno hotá mazé no aníyum. Aníyo no faribó, noiyó aníbo. Kiyá? Hotá ekkán aníle mottor Ruáingaye fucá bicí diyé néki, Ruáingar babote fucá bicí háiyos néki, íkka eggúa hotá ané duniya olai. Toi ítarar loi, añárar uldha faáthi loiyóre duniya ola manúic ziín asé, iín loi hotá hoibár cómot mazé Ruáingattú házir táa foré de. Ítara añáráre héen goijjíla, héen hoiyóre ekkán saá di raká foré de. Sistem banai raká foré de. Baki cis yíanoré bekkúnore buzí faribólla toufik douk. Fottí duniyair maincór loiyóre ehón ehón bicí de asé taalukat rakón sa murubbi ókkolótti. Aráile bezuitua, aráibo hone? Decóitta faraillare fúnon, hítara yó fúnile yó fúnon sa, no fúnile yó no fúnon sa. Hargín hone hoór, mogor yían gorón sa. Harkán cis, zará tin oil ókkol daháito, tin oilar torfótti Bormar mazé ekkán dhoóñr ham óiye. Tin oilar torfótti. Tin oila hoóde ibán, tin oil cántilla buli tule de buli, tin oil mani cánti. Yían ekkán dhoóñr ham óiye, ziyán ekkán niki felek ekkán, Ruáingar felek buli hoiyóre, yían Ruáingar felek de yían ói, kolma marká, miras marká, miras yían gólai diyóre, tuñí ekkán lal boutar mazé, ekkán boutar mazé, miras yían honó dháhottí di, tuáñr bouta ekkán uredde óile, uredde óile yían tuáñr dhoil. Yían zará banaiyé tarár dhoil. Ziyán fucá, Bormar Ruáingar miras fucá ziín asé, kolma marká, Arobi hót marká, fucá ziín óla ekkán felek banaiyé, Yurop Amerikar mazé urer. Tóile felek yían óiye de uggúa paáthor felek. Íbar giyánor girós asé enkor. Yían éilla honó théla mariyóre honó hoóidde noó, ar de asé honókkan éilla wajá loi baza mariyóre honó hoóidde noó. Baki raká yían foriso diya foredde girós asé en hoór yíanor, honnúa en hoilé yían de asé, ei ar e Nur felek. Mastor Nur Salam sáb tarár paáth zibá asé, ítarar felek. En hoóiyoré tará girós, yíanor girós tará, ei ar e Nu ola girós. Baki felek, tarár paáthor felek. Bouta yían, en hoó. Sóiyi hoddúr, na sóiyi hoddúr, yían koume zane, tará yó zane. Felek híyan loiyóre zará tin oilor fóti felek híyan banai, Rengun mazé kissú kissú maincé oinno koumor fóti zat diyé. Oinno koumor fóti felek híyan loiyóre zat diyé. Tóile zat diyé dé eçé, ítarar uldhó hoóidde no, cúzó hoóidde no, ekkán maincé hoóa húi gorédde hotár uottí ekkán hotá. Híyan de uggúa Bormáye hoódde ki Ruáingallá zará laána kaiyappú asé, hítara rósmi boni no fare dé, ítararé ki ítara bagi. Accá, en bátam maen hoó. Ruáingallá zará laána kaiyappú asé, RSO hoó, ARNO hoó, zará ehón, Ruáinga Thaimoro, ARSA hoó, zará zará asé eriya, iín beggún Bormálla, accá, en bátam ma, bagi ókkol. Hóraf goróiya. Te ehón felek híyanor zettór mazé ARNOr manúic girós, felek híyanor zettót girós, toi híyan de bagir felek, híyan de bagir felek, Bormá sorkarolla bóli híyan bagi. Felek híyan bagi. Toi bagir felek híyan loi zodi razdán mazé, Rengunor mazé, kiyá yían añárar hók de, añára fucár girós de tállai, añárallai yían, rasi felek de. Ruáingalla bóli óre kiyólla, héçe ziyán Ruáingar miras asé, híyanor mar há foijjé de tállai añárar dase hók de yían. Añára yíanor giya gorí no fari, añára giya foijjé héçe. Mar há foijjé. Añárar húruf foijjé. Tóile cis híyanoré ekkán bagir felek hísafe, bagir felek hísafe híyan loi, yíanor bouta dóriyoré oinno koume zendilla niki sistem banar. Sendra pra gorér, í zar zar bouta tete loi Aung San Suu Kyi re, NLD re, democracy re, afe gorér zar zar bouta tete loi. Héçe tuillé de hín, bouta dóijje de hín, Allah behétore zane, ehón nokoli bekkínte lagaiyó fare, óite fare asóli, fura zankari nái, kúb kucíc goijjé zanibálla, hontará tuillé de yían, átot mazé loon no fai, kissú maincé tuillé enkor. Añára opozit zaidde yó no, hóraf zaidde yó no, gomot zaidde yó no, umikkár ekkán hálotore báfi. Tóile híyan bagir felek hísafe, héçe híyan dóriyoré tulón mani ki óit fare? Kiyá bagir felek hoódde, yíanor girós asé de. Añárar Nur Salam sáf zibá asé, jazakallah khair, koumolla bicí mehénnot goijjé. Tóile ítarar felek hísafe ítara zodi óre razdánot zaiyóre zodi uraren hoilé, yíanor uore ki óit fare? Koumolla honó mosibot aibó ni? Tin ol daháite daháite honó fañs ol uçíbo ni? Allaye buzíbolla, báfibolla toufik douk. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.